Ақыҭанхамҩа знапы алаку анхацәа ааԥынратә усурақәа нап адыркит. Абаҳчақәа ррыцқьара, ашәыр еиҭаҳара, амхурсҭақәа рыцәаӷәара уҳәа. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа еиҿкааны ирымоуп амашьынатә-технологиатә станциақәа. 2007 шықәса инадыркны ихацыркыз ақыҭанхамҩатә программала Аԥсныҟа иааган адгьыл аус адуларазы иаҭаху атракторқәа, урҭ ирыцрарҳәаша акәатанақәа, ачалтга, ацәаҳәалгага, аҭәеизгага уҳәа еиуеиԥшым адгьыл азы имаҭәахәу амаругақәа. Ақыҭанхамҩа аминистрра, ақыҭанхамҩа атехнологиатә станциақәа рхаҭарнакцәа ирзыршеит ироуаз атехника. Насгьы араҟа иазгәаҭатәуп ари аҩыза атехника асовет аамҭазгьы ишырмоуцыз. Абарҭ ҳарҭ иахьа асельхозтехника аганахьала уҳәозар, анхацәа рмеханизм ҳаиқәшәоуп, ацхыраара ахьышәҭаху есымшалагьы абра ҳауп, излашәҭаху ала ацхыраара шәаҳҭоит, мышьҭыбзиала аиқәшәарақәа ҳаманы Анцәа иҵаар. Иахьазы ақыҭанхамҩаҿы аус зларуа атехника араионқәа зегьы рҟны ихьысҳахеит. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, атехника азҵаара ӡбамхар, шықәсқәак рышьҭахь урҭ ухы иаурхәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлар алшоит. Ирымоу атехника жәуеит, рхатәы мчқәа рыла арҭ азҵаарақәа рзыӡбом. Абарҭ атракторқәа ижәбо, ҳара иҳауеит, 2008 шықәса рзы иаақәаз атракторқәа роуп, аԥхьатәи апартиа иааз. Уи ашьҭахь 2010 шықәса рзыҳәан иаақәаз роуп, аха иахьа абарҭ ирыхәҭоу амоторесурс ҳәа изышьҭоу зегьы-зегьы аус рухьеит. Избан акәзар, ҳара ҳрельеф, ҳпочва ҽакала иҟоуп, иаҳа ихьанҭоуп. Урыстәыла акәзар, уа иҽакалоуп, чернозем ҳәа изышьҭоу адгьыл аҟны џьабаа абаӡом атрактор, араҟа умал џьабаа абоит. Уа иаҭахызар 10 трактор, араҟа 25 трактор аҭахызароуп. 15 трактор уаҟа, араҟа 30 трактор ицар убыс иаҭахуп. Избан акәзар, иахьа иӷәӷәаны аџьабаа арбахьеит арҭ атракторқәа. Ус убарҭ атракторқәа ҳауеижьҭеи уи нахыс абарҭ абас гәаҭанлагьы ҳармыцхраауазар дара атракторқәа, насгьы иҳамаӡам ҳара иахьа астанциа аремонт ахьыҟарҵо, еизганы џьара ҭыԥк аанеины ишахәҭоу, техническое обслуживание ҳәа изыԥшу еиԥш убыс. Ус рныҟәаҩцәа роума дара? Ус иацхраауа дара МТС цыԥхьаӡа дара атрактористцәа рымчала ирымоу ахәыҷқәа еизганы абас, абас, аха уажәы даара иааԥсаны иҟоуп, аџьабаа рбахьеит. Трактор ҩымш-хымш аус, нас иаанкыланы еиҭах убыс ацхыраара уҭароуп. Ҳәарада, араҟа иазгәаҭатәуп араионқәа рҟны аус зуа амеханизаторцәа еилахарак ҟамҵакәа ртехника аиҭашьақәыргылараҿы ирылшо шыҟарҵо атәы. Иахьатәи аамҭазы атракторқәа 12 трактор аусура иҭыҵратәы иҟоуп, аус руеит. Аха нас арҭгьы уажәшьҭа 10 шықәса ҵуеит адгьыл иахәоижьҭеи, убарҭ нас акрымыхьыр ҟалом ҳәа, иахьыргьы иааира уахык, ҽнакоуп иҟаҵаны, еизнакала иауҳажьратәы амч ҳамоуп. Ацәынҭәақәа ҳзааргоит, аҳәҳәагақәа ҳзааргоит, нас иаҭаху аҳәынҭқар иганахьала зегь рыла ҳаиқәыршәаны. Иахьа ҳа иҳамоуп ацәаӷәара зылшо апропашные трактора ҳәа изыԥшу 75 трактор. Убарҭ рахьынтәи ԥшь-тракторк аус руӡом. Урҭ ркоробкақәа бжьысит, иӷәӷәаны ацхыраара аҭахуп, афинанс ацхыраара иӷәӷәаны иаҭахуп азыҳәан, иахьа урҭ аанкыланы иҟоуп. Акы акәыз, 71 трактор, иахьа аус зуа атракторқәа ҳамоуп. Иахьатәи амшала узхәыцуазар, Гагра инаркны нахьхьи Галынӡа. МТС цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа иҳамоуп. Аибашьра ашьҭахь иҿыцны иааргақәаз рҟынтәи? Убырҭ рҟынтә иааргақәаз рҟынтәи убырҭ иахьа аус руа иҳамоуп атракторқәа, 71 трактор. Шаҟа ааргазеишь? Зегьы еицуҵар уи 92 трактор, 93 трактор иацны иҟоуп. Аха уи ани атрактор дуқәагьы ыҟоуп, акорчевка азыҳәан иҟаз атракторқәа С100 ҳәа изышьҭоу. Абри исгәалашәоит, ани агусеницақәа змаз ԥшьба ракәу? Иҟами, иҳамоуп урҭ. Убырҭгьы адуқәа ҩба Очамчыра араиони Гәдоуҭа араиони ирымоуп. Егьырҭ абри ТТ-75 ҳәа, ТГ-90 ҳәа ирышьҭоуп. Убырҭ раион цыԥхьаӡа ирымоуп атракторқәа. Акы аус ауӡом, иахьа акоробка ԥҽны иҟоуп, егьырҭ аус руеит. Ақыҭанхамҩа техникала аиқәыршәаразы аҳәынҭқарратә программақәа ирыцҵоуп. Ааигәа ари азҵаара аӡбаразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр иахь аҳәара ҟарҵеит, цхыраарак аҳасабала Аԥсны техникала аиқәыршәара азҵаара дахаҵгыларц. Мышқәак раԥхьа Аҟәа ақалақь иалалеит амашьына дуқәа ҩба. Урҭ Аԥсныҟа иааргеит амашьына-технологиатә станциақәа ирыгыз амаругақәа, ирҩыз арзаҳалқәа инарықәыршәаны. Арҭ амаругақәа амашьына дуқәа ирықәхны, Гәылрыԥшьтәи атехнологиатә станциаҿы ишьҭарҵеит. Анаҩс араионқәа зегьы ирызшахоит. Краснодар аҿацәаҿы иаҿаҳҵеит еиуеиԥшым амаругақәа, шыжәбо еиԥш, ҳарҭ иҳамоу амашьына-трактортә станциақәа рҿы. Дара ҳатракторқәа хәыҷык иқәсхьазаргьы, ирыцрауҳәо амаругақәа, аусугақәа зынӡа оумашәа иԥыҽҽит, ибжьыст. Убри аҟынтә, ҳәарада, ԥсыхәа ҳамамызт сынтәа иааҳамгар хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым амаругақәа. Абра ишыжәбо еиԥш, иахьа иааҳгеит ҳара акәаҭанқәа, ацәаӷәагақәа 18 цыра. Ҳәага-хьыга 7 цырак, аԥш злаларҵо акомбаинқәа 7 цырак, нас 7 цырак абри агәамсам зладырхуа, уи ақыҭанхамҩаҿ уаҩы ихәо усуп, ҳамҩа дуқәа раварақәа урыцқьома, иара еиужьу адәқәа урыцқьома, убри анаҩс хыԥхьаӡара рацәала ҳраионқәа ирыгу ҳәа иаҳаԥхьаӡоз, абас ацхыраара ду ҳанаҭеит. Иара абри уажәы иҿыцны ишәзааз амаругақәа, уи шәара арзаҳал ишәҭахқәоу ҳәа нас, Иаҳҭаху уаҳа назҭахым, уаҳа ԥсыхәа змам ҳәа, иаҳа финанстә ҭагылазаашьа ҳаҳәынҭқарра шоу усгьы жәдыруеит. Иҵегьы ирацәоуп иаҳҭаху, иҵегьы трактор цыԥхьаӡа сраҳҳәарц ҳҭахуп, аха уи аҩыза ҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, абри иахьынӡалшо абас иаҟәыҷҷаны абжьы иааҳгаз, абри иаҳадоу адҵа 3000 гектар наҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, абылтәы ҳарҭеит, уажәы абас ацәаӷәақәа, акәаҭанқәа маругас иҟоу, иаҭаху, иахәҭоу абжьы иааҳгеит, ижәбоит. Иӷәӷәаны ацхыраара ҳаҭеит аҳәынҭқарра ахада, ҳминистр Даур Нури-иԥа даара ахаҵгылара аиҭеит, избан акәзар, ас ҳмоуцызт аҩыза ҭагылазаашьа. Насгьы уажәы ианаамҭоу иааины иҟоуп, абри ԥахьа зны маи анҵәо иаауан, июньаз иаауан, иахьа иҟоу жәбоит, ҭагылазаашьак разыбжьақәа ацәаӷәара ҳаналагаз, ианаҳҭахыз иақәшәан ҳааин ҳауп. 10 миллионки 750 мааҭ ҳшәеит ҳара ақыҭанхамҩа абиуџьет аҟынтәи аҳәынҭқарра ахада Аԥсны анапхгара адгылара арҭеит. Ҳәарада, ари аԥара ахырхарҭақәа рацәан, аха ԥсыхәа змамыз усуп, убри аҟынтә ари ус дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьаӡаноуп аҵыхәтәантәи хәышықәса рыҩныҵҟа абри аҩыза амаругақәа анааҳгаз. Ари ауаажәлар ирыхәап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ақыҭанхамҩа, ишыжәбо еиԥш, хәыҷы-хәыҷла ашьҭыҵра иаҿуп, аҩаӡара ашьҭыҵра иаҿуп, убри аҟынтә сгәы иаанагоит иахьа иҟаҵоу аус, ари анхаҩы ихәо усуп, ақыҭанхамҩа иахәо усуп, аԥхьаҟа аҿиара усқәа рҿы. Аицәажәара шҳамоу, МТС аиҳабы директор иҟны, араион аҟынтәи ауправление сельского хозяйства зышьҭоу убри аҟынтәи ақыҭанхамҩа управление иазигоит ақьаадқәа қыҭацыԥхьаӡа дрылсны. Дара-дара еибыҳәаны убыс ауп иахьатәи иаҳҳәаз ажәа наҳагӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, ижәбо еиԥш иахьа ацхыраара ӷәӷәаны иҳауит, иаҳзааит акәаҭан ҿыцқәа, асеялка ҿыцқәа ҳзааит, убырҭ зегьы-зегьы ақыҭанхамҩа, ақыҭанхацәа ҳрыцхраарц ауп. Раион цыԥхьаӡа иарбан заҟа хыԥхьаӡара раҳҭо, зегь абра ианҵаны иҳамоуп, Гагра, Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал, Гала араион. Ара хыԥхьаӡара рацәала, нас ара араион дуқәа рҿы акәаҭанқәа иааҳгаз ацәаӷәара азыҳәан, ну, Гәдоуҭаа ԥшьба раҳҭоит, Очамчыраа ԥшьба, Гәылрыԥшьаа ҩба, Тҟәарчалаа ҩба, Гаграа акы ауп иаҳҭаху рҳәан, уи раҳҭоит. Убас зехьынџьара еиҟараны, аӡәгьы игәы нымхо, абас ишаны, идацны, иԥашәны иҟаҵоуп. Сгәы иаанагоит, уаҵәы-нахыс абри анықәаҳхлак, уаҵәы-нахыс араион рхаҭарнакцәа рмашьынақәа рыла иааны, дара ирыхәҭоу рмашьынақәа илақәҵаны араионқәа рахь иргоит, нас уа аусура иалагоит. Сынтәатәи ашықәсаз ақыҭанхамҩа аминистрра ахахьы иагеит анхацәа гектарк аҟынӡа рымхқәа хәыда-ԥсада рыцәаӷәара. Атехнологиатә станциақәа рнапхгацәа адырра ҟарҵеит ирымоу атракторқәа ацәаӷәара ишазхиоу, абылтәала ишеиқәыршәоу, 3000 гектар аҟынӡа ацәаӷәара ирымоу адҵа ԥымкрада ишынарыгӡо ала. Аусура ҳаҿуп, иахьа наҭ ҳдәықәлеит, нас абылтәы ааҳгеит, ахьшьтәы ҳамоуп, атракторқәа еиқәшәоуп. Адҵацыԥхьаӡа нас приусадебный участок ҳәа ирҳәо, ихырҳәо аганахьала гектарк аҿынӡа инагӡаны нхаҩыс иҟоу зегьы ҳазырхьӡозар ҳәа ҳаҿуп, 550 гектар аҿынӡа иарзаҳцәаӷәо. Убри хәыда-ԥсыда. Егьыс нас арент ҳәа измоу дыҟоуп, ауаҩы егьыс адгьыл хазы отдельно иҭакны измақәоу урҭ ахәыршәоит 2612 мааҭ гектарцыԥхьаӡа. Абри, нас аҳәынҭқар иҟаиҵаз адҵа напынҵала ҳара раионцыԥхьаӡа иазгәаҳҭеит сынтәа абиуџьет ахарџьала ақыҭанхаҩцәа ацхыраара раҳҭарц, рыдгьылқәа аԥхьатәи ацәаӷәара ицәаӷәаны ираҳҭарц. Ҳәарада, ҳара нас иҳамоу ҳамч, ҳалша злаҟоу, ақыҭанхамҩа иамоу амашьына-трактортә станциақәа рылша злаҟоу ала иахьынӡаҳалшоз ирҭбаан иҳаԥхьаӡеит. Убра иалҵит Аԥсны ахьынӡанаӡаӡо 3000 гектар ҳамч рықәхо. Убри еиҭах исҳәахуеит, абылтәы зегьы араионқәа ираҳҭахьеит, атракторқәа ирықәтәоу руалафахәы роуеит, гектарк ацәаӷәара азын. Акызаҵәык абри иазгәасҭар сҭахуп. Ҳара Анцәа иҟынтә даараӡа ауаҩы игәы ҭызгон иахьа избо, ақыҭанхамҩа иадхало ауаа аус зурц рхыԥхьаӡара рацәазаап. Зны-зынла абри ахыԥхьаӡарақәа анаҳго, иагырханы иаҳҳәозар ҟалап. Избанзар, ҳара уажәы, излагәасҭаз ала, хыԥхьаӡара рацәала ирҭахуп ацәаӷәара. Аха абра еиҭах исҳәахуеит, ари ауаа дара рхатәы дгьылқәа, изҭатәу адгьылқәа гектар бжак инаркны гектарк аҟынӡа. Убри агьи акоммерциатә хырхарҭа зауа, уи ҳара 5, 6, 10 гектарк уи ҳа иаҳзыцәаӷәаӡом, насгьы адгьыл раԥхьаӡаны, 20 шықәса имцәаӷәакәа абыржәы шәнеины ишәцәаӷәа анҳасҳәогь уи атрактор изыԥжәаӡом, усҟак рымчқәа амаӡам ари атрактор. Ахԥатәи иазгәасҭарц исҭаху, аӡәгьы игәы иаанамгааит, 5 миллионк иаԥсоу амашьына уақәтәаны, нас унеины сыдгьыл цәаӷәа ҳәа угәы иҭакны иумазар, уи иалҵӡом. Ҳара ҳзыцхраауа, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу ауааԥсыра, ақыҭаҿ аҿиара зҭаху, зхатә џьабаала аԥсуа нхаҩы, аԥсшәа аниоуҳәо, инапы анимух нахыс, инапыргәыҵала иудыруп иџьабаа заҟа ихьанҭоу. Убас зџьабаа хьанҭоу ауааԥсыра ацхыраара раҳҭарц ҳҭахуп. Уи иашоуп, исаҳауеит сара уажә раионцыԥхьаӡа еиуеиԥшым ацәажәарақәа зны, мап, ҳара иаҳҳәоз, ҳхы ахьаагаз, абри араионцыԥхьаӡа иаҳгаз адгьыл ахыԥхьаӡара, убри цәаӷәаны ишахәҭоу иҟаҵаны ираҳҭоит. Атехнологиатә станциақәа реиҳабацәа ирҳәеит, раԥхьатәи ацәаӷәара ашьҭахь аҳәҳәага ахшьылареи алаҵареи анхацәа рхарџьала иаҟарҵар шакәу. Ҳарҭ знык ицәаӷәаны ҳәҳәак хшьыланы ҳхысыр, нас дара анхаҩы бзиа ианакәызаалакгьы ицә ыҟан, иҽы ыҟан, икәаҭан ыҟан, иуардын ыҟан, зегьы иман. Аури нас измаӡамкәан иҟоугьы нас иара ҽаклагьы луҵаратәы иҟалоит, амч лоуазар, алшара умазар, иуҭахын уаҟаҵәҟьазаргьы. Егьыс, ҳа ҳаиқәшәоуп. Иахьа усура ицеит, нас изымцаз атехника ара игылоуп макьана, иахьагьы ус рацәак уаҩ дмааиӡеит. Аӡәык-ҩыџьак иааиқәызароуп, ирыманы ицеит ауп. Даҽа абра иахьыжәбо атехника даҽа хәба гылоуп. Аус имцаӡакәан. Иара убри ахыԥхьаӡара арзаҳалқәа ақыҭа хадацәа рҟынтә Ишыҟоу шәасҳәоит, уи араионқәа рҿы иҳамоуп ақыҭанхамҩа ҟәшақәа, насгьы иара абри амашьына-трактортә станциақәа реиҳабацәа. Убри, нас, ақыҭанхамҩа аҟәша араионқәа рҿы аизарақәа мҩаԥырган, ақыҭа ахадацәа ирарҳәоит. Абас, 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 абри аҩыза акциа цоит, абас еиҿаҳкаап ҳәа. Уи иазгәасҭар сҭахуп, ҳәарада, ара ҳара льгот ҳасабла, нас, аибашьраан аанхаз ауз, аинвалидцәа, ахшара рацәа змоу, уи зегь раԥхьаӡа ацхыраара раҳҭоит. Ҳәарада, ари, еиҭах исҳәоит, ари раԥхьаӡаны аибашьра ашьҭахь абри аҩыза аус ҳалагеит. Есымша раԥхьа зхы укуа аус хәыҷык ихьанҭоуп, ацәажәарақәа ҟалап, агьып, аха уажә убри аетап ҳахысыр, ҳаԥхьаҟа убри аҩыза алшара Анцәа иҟаиҵааит, зегь ҽазнык Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо абиуџьет убасҟак аԥара ҭалааит, зегь ҳамч ақәхо, ҳтехникагьы алагьы, ишыжәбо еиԥш, атехникагь каԥсеит даараӡа, рымч усҟак ыҟам, ари арҭ зегь уажәы акы-ԥҽып, уа мышкы акы аангылап, ауадаҩрақәа ыҟоуп, аха иахьынӡаҳалшо ԥсыцқьала ҳазнеирц ҳҭахуп абри аус, избанзар, анхаҩы иахьа ицхраатәуп, иахьа анхаҩы хырҩа иҭатәуп, анхаҩы ихаҵгылатәуп, имаҵутәуп, иаахҵәаны иуҳәозар. Иҳалшозар, убрахь ҳхы ҳархеит аҳәынҭқарра анапхгара, ақыҭанхамҩа аминистр аусуцәа. Иахьынӡаҳалшо, ҳауаажәлари ҳареи ҳаилибакаан, ҳнапы еикәыршаны, ҳқыҭанхамҩа ԥхьаҟа ҳазгозар ҳәа абри ҳаҿуп. Ақыҭанхамҩа ԥхьаҟа агаразы зегь ҳаидгыланы иҳалшо ҟаҳҵароуп. Адгьыл иқәаарыхырц зҭаху изы алшарақәа ҟалоит, аус злоу урҭ ииашан ҳхы иахьынӡаҳархәо ауп.